حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت. وقال الله تعالى في كتابه القرآن في سورة الحشر الآية 18. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Jamaah sidang pendengar salat Jumat yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada Jumat kali yang berbahagia ini, mustahil, tak mungkin kita masih dapat melangkahkan kaki, mengayunkan tangan menuju Masjid Nur Hasan ini guna melaksanakan salat Jumat kalau tidak karena diizinkan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan hari ini khatib tak mungkin sanggup untuk berbicara di hadapan jamaah sekalian kalau bukan karena atas izin Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk itu kembali kita bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillah dan menggunakan segala pemberian Allah ke jalan yang diridhai, ke jalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga dengan banyak berselawat kepada beliau nantinya kita semua mendapatkan syafaatul uzma, pertolongan yang besar di yaumil kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Di dalam surah Al-Hasyr ayat yang ke-18 ada satu penjelasan menarik yang ini merupakan landasan hukum, dasar hukum, merupakan dalil utama yang kemudian dipakai oleh seluruh guru-guru di Indonesia untuk membuat yang namanya RPP, rancangan dalam pembelajaran. Apa isi ayatnya? A'udzu billahi samiil 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ya-nya di situ adalah ya munada, harful nida, panggilan untuk seluruh makhluk. Ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang masih memiliki yang namanya keimanan. Apakah itu imannya lagi tinggi, separuh ataupun lagi tipis, semua kena panggil oleh Allah. Ittaqullah.
adalah fi'il amar, kalimat perintah, bertakwalah kepada Allah. Wal tanzur, nazoro yanzuru asal katanya, kemudian pengembangannya wal tanzur, dan lihatlah dan perhatikanlah dan bacalah dan pahamilah dan analisislah ma qaddamat. Ma itu diartikan apa-apa. Inilah indahnya bahasa Arab. Satu huruf saja punya arti. Huruf ba ketika dibaris dengan bawah memiliki arti dengan. Ma qaddamat. Qaddamat asal katanya qadim, sesuatu yang telah terdahulu, sesuatu yang telah berlalu, sesuatu yang telah kita lewati. Wal tanzur ma qaddamat, dan bacalah dan lihatlah dan pahamilah, renungkanlah apa-apa yang sudah kita lalui, apa-apa yang sudah terjadi. Ini ayat mengandung tentang penggambaran kita untuk merenung, tentang muhasabahnya ada, tentang merenungnya ada, kemudian tentang membuat perencanaan juga ada. Maka ini ayat mengandung 3 dimensi waktu. Ada masa lalu, ada masa sekarang, dan ada masa yang akan datang. Masa lalu ialah sebuah kenang-kenangan, masa sekarang ialah sebuah kenyataan, masa yang akan datang ialah sebuah harapan, cita-cita, dan tujuan. Dari masa lalu kita mengambil pelajaran untuk diaplikasikan di masa sekarang, dan dari masa sekarang kita bisa membuat plan, membuat perencanaan untuk kita terapkan di masa yang akan datang. Setelah kita membaca apa yang sudah terjadi di masa lalu, untuk apa kemudian? Ayat berikutnya menjawab lighad. Godan artinya adalah esok, untuk hari esok. Jamaah sidang pendengar salat Jumat yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ramadan di tahun yang sudah kita lewati ini, pada ayat yang turun ketika puasa sebagai perintah pun juga mengkaitkan dengan ketakwaan, karena memang ketakwaan begitu penting. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. 3 poin di situ. Yang pertama, perintah puasa wajib. Yang kedua, orang-orang terdahulu juga berpuasa. Dan yang ketiga, kenapa kita berpuasa dan kenapa orang-orang dulu berpuasa? Tujuannya la'allakum tattaqun, agar kita menjadi orang yang bertakwa. Setelah berakhir Ramadan, masuk bulan Syawal. Syawal berasal dari kata syala yang seakar dengan kata irtafa'a, yang diartikan peningkatan, yang diartikan menaikkan, yang diartikan meninggikan. Maka Syawal harapannya adalah lebih ditingkatkan amal ibadah yang biasa rutin di bulan puasa. Kita berpuasa di bulan Syawal kemarin, alhamdulillah telah kita lewati. Ada yang puasa 6 hari, yang di bulan puasa bersedekah, di bulan Syawal juga bersedekah, yang di bulan puasa, di bulan Ramadan merutinkan lantunan ayat suci Al-Quran, di bulan Syawal pun juga merutinkan lantunan ayat suci Al-Quran. Tapi Syawal telah berlalu, bahkan bulan suci Ramadan telah berlalu. Hari ini kita tengah memasuki bulan yang baru, bertepatan dengan tanggal 2. Jamaah sidang pendengar salat Jumat yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah. Dan 2 kali diulang, bertakwalah kepada Allah. Ada apa dengan takwa? Rukun khutbah kalau tidak diwasiatkan dengan takwa, batal salat Jumat, berubah menjadi salat zuhur. Ini menandakan sangat penting yang namanya ketakwaan itu. Rasulullah sampai bersabda, ittaqillah haitsuma kunt. Bertakwalah kepada Allah dimanapun berada. Lantas mari kita intip sedikit apa yang dimaksud dengan takwa. Mungkin selama ini kita paham
takwa itu adalah menjalankan segala perintah Allah dan menjauhi segala yang dilarang oleh Allah. Dan itu tidak salah, itu benar. Tapi tidak ada salahnya kita menambah wawasan. Kita intip sedikit di dalam kitab I'anatul Talibin. Ulama telah memberikan penjelasan tentang takwa. Yang pertama, takwa itu berasal dari huruf takwa itu sendiri. Ada 4 huruf. Yang pertama ada huruf ta, yang kedua ada huruf qa, yang ketiga ada huruf wa, dan yang terakhir yang keempat ada huruf iya. Tanya adalah tawadu. Apa itu tawadu? Tawadu itu adalah merendahkan diri, merendahkan hati kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah semua yang hadir di Masjid Nur Hasanah ini adalah jamaah yang bertawadu. Kenapa? Karena masih mau menyembah Allah Subhanahu wa taala. Tempat yang paling suci, tempat yang paling mulia di antara tubuh manusia adalah kepala. Dan hari ini kita pakai kepala kita untuk di tempat yang paling rendah, tempat yang kita pijak-pijak. Itulah ketika kita sujud, kita rendahkan hati kita. Maka ketika orang tak mau sujud, inilah yang dikategorikan tidak mau tawadu. Lawan kata tawadu adalah sombong. Dan iblis, setan, nama lainnya adalah malaikat Azazil. Dulunya malaikat, orang yang mulia, tapi karena tak mau sujud, akhirnya menjadi terlaknat. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Semua orang sujud, semua malaikat sujud, illa, kalimat pengecualian, illa iblis, kecuali iblis. Jamaah sidang pendengar salat Jumat yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika terjadi perang di zaman Nabi Nuh, ketika terjadi banjir bah di zaman Nabi Nuh, seluruh air dari langit turun, dari bumi keluar. Banjir yang terhebat ketika itu adalah banjir yang terjadi di zaman Nabi Nuh. Saat itu banyak gunung yang bangga mengatakan, nanti kapal Nabi Nuh akan berlabuh di tempatku. Gunung-gunung yang besar pada mengatakan, kapal Nabi Nuh akan berlabuh di tempatku karena aku adalah gunung yang tinggi. Tapi ada satu gunung tidak tinggi, makanya dikatakan dengan bukit, yang dikatakan dengan bukit judi. Dia mengatakan, mana mungkin layak, mana mungkin pantas kapal Nabi Nuh akan berlabuh di tempatku. Ternyata berkat ketawaduan ini, Allah izinkan kapal Nabi Nuh berlabuh di dekat bukit judi. Jamaah sidang pendengar salat Jumat yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah takwa. Yang pertama huruf ta yang artinya tawadu. Yang kedua huruf qa. Qa-nya adalah qanaah. Apa itu qanaah? Qanaah adalah menerima dengan baik segala pemberian Allah, apakah itu banyak ataupun itu sedikit. Dalam menjalani kehidupan di dunia ini, kadangkala kita melihat banyak orang yang kaya, hidupnya makin kaya, tapi sebenarnya kita tertipu dengan kekayaan mereka itu. Kadangkala kita melihat ada orang yang miskin, kita juga tertipu, karena pada dasarnya semua yang Allah berikan di dunia ini adil. Orang kaya diberikan nikmat, orang kaya diberikan rezeki, tapi mereka sebenarnya sedang diuji. Apakah dengan kekayaannya mereka mampu bersyukur? Apakah dengan kekayaannya mereka mampu bersedekah, menolong yang susah, dan berbuat baik? Orang kaya saja diuji, apalagi orang miskin. Apakah dengan kemiskinannya ia mampu untuk bersabar, ia mampu untuk tabah, ia mampu untuk ikhlas menjalani cobaannya? Bukankah kita lihat selama ini ada orang yang kaya tiba-tiba jatuh miskin? Bukankah kita lihat selama ini ada orang yang tiba-tiba kaya setelah keterpurukannya dari kemiskinan? Kun, kata Allah, fayakun jadinya. Ketika Allah katakan orang ini harus kaya, tidak ada yang mustahil bagi Allah. Jamaah sidang pendengar salat Jumat yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan kekayaan faktor orang itu bahagia. Bukan kekayaan, bukan harta
tolak ukur orang itu bahagia. Andai kata Allah letakkan kebahagiaan itu pada harta, berapa banyak orang yang kaya tetapi tidak juga bahagia. Andai kata Allah letakkan kebahagiaan itu pada jabatan, berapa banyak hari ini pejabat belum tentu mendapatkan ketenangan dan kebahagiaan. Ternyata Allah letakkan kebahagiaan pada orang-orang yang bersyukur. Bukan karena ada rasa bahagia baru muncul rasa syukur. Ternyata bersyukur duluan baru muncul yang namanya bahagia. Jamaah sidang pendengar salat Jumat yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang kedua, qanaah. Qanaah adalah menerima dengan baik segala pemberian Allah. Apakah itu datang rezekinya sedikit, apakah itu banyak, semua disyukuri, semua dipahami bahwasanya inilah yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya yang ketiga, ada huruf wa dan ada huruf iya. Apa itu huruf wa dan huruf iyanya? Insya Allah pada pertemuan berikutnya akan kita kupas. Ini saja yang dapat khatib sampaikan pada Jumat kali yang berbahagia ini, kiranya dapat bermanfaat buat kita semua khususnya pribadi. Amin amin ya rabbal alamin. Segala yang baik yang benar datangnya dari Allah, segala yang salah terkhilaf terlupa datangnya dari diri khatib pribadi. Barakallah li wa lakum fil Qur'anil azimil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil mursalin sayyidil anbiya wa khatamun nabiyyin. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil Qur'an inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. اللهم ببركة هذا اليوم سيد الأيام يوم الجمعة مباركا كثيرا برحمتك يا الله. اللهم انصر جيوش المسلمين يا الله. اللهم انصر جيوش المسلمين إخواننا المجاهدين في فلسطين يا الله. اللهم انصر جيوش المسلمين إخواننا المجاهدين في مسجد الأقصى يا الله. اللهم انصر جيوش المسلمين في أي المكان خاصة في بلادنا هذا إندونيسيا خاصة في قريتنا هذا أجه دميا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واذكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة
سووا صفوفكم فإن المسجد الصوم تمام الصلاة يذكر الصوم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا كفروا به يقولون ربنا وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وإليه المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي
والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله رسول الله أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار رب أوجئنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم وسلم عليه والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم musuhnya siapa?